може водити? Коє то? То є конь. Коє то? То є овця. Коє то? То є магарац. Коє то? То є коза. Коє то? То є крава. Коє то? То є свиня. Коє то? То є гуска. Коє то? То є петав. Коє то? То є пас. Свака част. Vidimo se.